Oh, iya. Dah, saking sayangnya kakak kepada adiknya. Adus juga yang ulang tahun pada malam ini akan memberikan hadiah kepada adiknya sebagai tanda cinta dan kasih kakak kepada adiknya. Oleh karena itu, kepada Ananda Abdus Salam dimohon naik ke atas pentas untuk memberikan hadiah kepada adiknya. Halo. Mau ngasih surprise ya? Iya. Sama siapa? Sama adik Lia. Sama adik Lia. Sayang nggak sama adiknya? Sayang. Sayang. Ya, silakan dikasihkan. Silakan dikasihkan, Mas, kepada adiknya, Mas. Dibuka. Waduh, baru, Pak, diambil, sayang. Apa kiranya isinya? Diambil. Waduh, cincin emas seberat 1,5 gram. Langsung pakaikan, Adus. Ya. Dipakaikan, sayang. Bilang apa? Terima kasih. Terima kasih. Juga, Adus juga tidak ketinggalan akan menerima hadiah juga dari keluarganya. Oleh karena itu, kepada keluarga Sohibul Hajah dimohon untuk memberikan hadiah kepada Ananda berdua. Dipersilahkan. Aduh, itu untuk Adus. Iya, makasih. Sangat banyak hadiahnya dari teman, dari Pak Guru dan Bu Guru, serta dari keluarga. Gembira nggak sekarang? Gembira nggak? Gembira. Gembira, Adus? Juga gembira. Mau nggak jadi anak yang baik? Mau, harus mau ya. Ke depan harus tambah baik, sekolah harus tambah rajin, ngaji juga tambah rajin. Oke? Siap? Oke, siap. Dipersilakan turun kembali. Tepuk tangan untuk mereka berdua. sobi', Lè'. Engko' kasonan sè lu cara-cara, Lè'. Bâ'na ma' monyè bhâi, Raka. Napa, Raka? Napa? Mana, Syekh? Cècè' tanang abâ'na, Rè'. Ngèrèng ka masyarakat. Sadhiyâ lumayan pon, walaupun 500.000 setengah. Mangakak, Lè'. Eh, sini ada. Arapa mangakak? Sini ada. Jalma sèttong jârèya, Lè'. Oh. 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 Ya. Mator kaso'on, mator kaso'on, Bu. Mator kaso'on. Ènga' jhâ' lem-dâlem ajhuluwân kita, Bu. Cekka' dâ' jhâ' ta'-ta' tajâ' bhâsana. Oh. Ènga' ca-raca. Jhâ' lem-dâlem ajhuluwân kita, na'. Kakan sèttong kana' kènè', Bu. Lè', Lè'. Oh. È dhiyâ ma' rammè, yâ, Lè'. Oh. Engko' rèya ta' jhângnga', Ca', ka orèng dhiyâ. Engko' mon cara rèya senneng neng dinna', Lè'. Kana' kebekku ta' apa-apa, jâ, Lè'. Hah? Oh. Rèya sèttong ghâllu, Lapar dia. Oh. Coba ra entar itu, Lè'. Ka lao', Lè'. Ka lao' entar, Lè'. Oh. Arèya eppa' dâteng kok la, Lè'. Arapa, Cak? Arèya eppa' dâteng, yâ. Sèttong, Lè'. Calma' sèttong, na', kana'. Oh, iyâ. Calma', Lè'. Calma', Lè'. Dina marèna goyanga bi' goyang. Bâ'na mon eppa' dâteng ma' dung-tèdungan, Lè'. Mènga' kèya ngo' biyasa nanggu' èsawèr. Iyâ, cè' Oh. Aduh, cara-cara, Lè'. Eppa' ngamoka, Lè', eppa' ngamoka, Lè'. Oh. Kadè' kontar adâ' bârâ' dhu, Lè'. Entara ka Ampèr, Lè'. Oh. Tao mè' bâdâ sawèran, Lè'. Ah. Iyâ, engko' ra, Cak. Kaso'on, kaso'on sè bânnya'. Ah. Kaso'on. Alhamdulillah. Masyarakat Jengkar ma' jhâ' èstona ka engko', Lè'. Oh. Engko' mon èsawèr sarèya ta' kèra ngakan orèng, jâ, Cak. Ella ra, Lè', jhâ' ngakan orèng, Lè', dâggi' nè budi, Lè'. Kok mangkana engko' kodhu sawèr, Kak. Malèng korè ta' ngakan orèng. Jârèya, Lè'. Mator kaso'on, Pak Haji, mator kaso'on. Ya. Itulah Bapak pimpinan kami, Ustadz Amsuni. Mandhâr ghântèyan sè laèn, yâ, Lè'. Ma' iyâ, Cak. Itulah Bapak pimpinan kami, Ustaz Samsuri, yang datangnya dari Desa Pokahan, Kapongan, Situbondo. Masih tetap. Merupakan pimpinan Orkes Gambus Al Muhajir. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Mator kaso'on, Ki, atas sokongan panjhennengngan. Pak Haji abri' kèya kang kolè' ya, Lè'. Mator kaso'on, Mbak, Mas. Tuh. Ngalem mongghu ka orèng Jengker, Kak. Bâ'na kennyang la, Lè'? Hah? Kennyang la. Mon ka kennyang, ta' patè kennyang. Kennyang, Lè', abis abudhâk. Ya Allah, enggak ada buta saweran, Kak. Ada siapa? Pak Kampung apa dah? Jârèya, Lè', jârèya, bisa ghi, Lè'. Tanang aja, Mak, semma', Pak. Èlang dâri tanang, Pak. Dalma', Bon. Dalma', Bon, Lè'. Kenapa, Lè'? Iyâ, PT beri, Lè'. Mator kaso'on dâ' ka bapa'-bapa', èbhu-èbhu sè pon abri' dhâ'ârân dâ'